A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go read from di book weh name Acts, chapter 11, from verse 1 to verse 18. Di apostle dem and di other bredda and sista dem all over Judea weh believe inna Jesus hear seh di people weh a nuh Jew believe God word too. So, when Peter go back a Jerusalem, di believer dem weh circumcise did think him wrong and start argue wid him. Dem seh to him seh, "Yuh go a di house a people weh a nuh Jew and eat wid dem?" So Peter tell dem every single thing weh happen from start to finish. Him seh, "Mi did deh inna di city down a Joppa a pray and get one vision. Inna mi vision, mi see sitten like one big, big sheet get let down from di sky. It did come in like people did hold di four corner dem and a let it down to weh mi did deh. When mi look inna di sheet, mi see all kinda animal. Animal weh have four foot, animal weh crawl pon dem belly and have cold blood, and some wild bird. Den mi hear one somebody seh to mi, 'Peter, get up, kill some a dem animal yah and nyam dem.' And mi answer him seh, 'Who, mi? No, Lord, how mi fi do dat? Mi never nyam none a dem sitten deh weh di law seh yuh nuh fi nyam, cause dem nuh clean.' Den di voice from heaven seh to mi di second time seh, 'Nuh tek nothing weh God mek clean and seh it dutty and nuh good fi eat.' Three time di same thing happen, and den di sheet get tek up back inna heaven. Same time dat happen, three man weh come from Caesarea reach a di house weh wi did a stay. Di Holy Spirit tell mi fi go wid dem and nuh itch. Dem six bredda yah did go a Caesarea wid mi, and all a wi go inna Cornelius house. Him tell wi how him did see one angel come to him inna him house and tell him fi send some man go a Joppa go call Simon Peter. Him wi preach one message to yuh. Da message deh wi tell yuh and everybody inna yuh house how unu can get save." Den same time mi start talk to dem, di Holy Spirit tek control a dem, same like how him did tek control a wi di first time. A dat time deh, mi memba how di Lord did seh, "John baptize people wid water, but God a go baptize unu wid di Holy Spirit." So, if God gi di Holy Spirit to di people weh a nuh Jew, same like how him did gi di Holy Spirit cause wi believe inna Jesus, a who mi fi go fight against God? When dem hear all weh Peter seh, dem stop argue wid him. Instead a dat, dem start praise God and seh, "So den, God gi di people weh a nuh Jew di chance fi turn weh from dem sin and get save, so dem can live fi ever and ever." A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.